Voilà. Tu as 5 minutes. 5 minutes pour revenir. À ton âge là, quand tu marches là, il faut faire attention. Monsieur le conseil, tu es tombé, non? Mama, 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 it's in onye chota kwa love, choti headi mai. Onye chota kwa love, choti headu ko. It's in onye chota kwa love, choti headi mai. Onye chota kwa love, choti headu ko. Yeah, yeah. Mon sac! Tu as pris mon sac! Bébé! Bébé! J'ai oublié mon sac, hein? Y'a quoi? Tu dors encore? Bébé! S'il te plaît, moi mon sac. Aïe! Mais tu fais quoi là? Tu dors bien? Madame Gosé, oui, c'est le voisin. Mais qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe? Il est sorti ce matin. Il a glissé et puis bon, il est tombé. Il est tombé? Ouais. Ah, que c'est son visage seulement qui est enflé là. Ouais, mais c'est sur le visage qu'il est tombé. Mais il n'a pas plu. Tu es tombé, non? Monsieur Gosé, tu es tombé, non? À ton âge là, quand tu marches là, il faut faire attention. Quand il pleut là, il faut rester chez toi. Le sol là, ça glisse. Il m'a pas écouté. Regarde comment tu es là. Regarde. Regarde-moi. Regarde ma femme, là, elle est inquiète. Non, on t'a dit à rentrer. Hein. Non. Faut te laisser faire. Quand tu te soulèves pour te mettre à la maison, tu vas aller. Est-ce que tu peux marcher? Voilà. Oh. Voilà, il faut le poser ici. Ah, ok. Voilà. Je vais aller chauffer de l'eau tout de suite là. Voilà. Tu as 5 minutes. 5 minutes. Vous revenez.